start with 154 today. Could you start once again? Ma'am, once again you tell that shloka, ma'am. Yes, once again. Yeah. So I'm starting from 154th shloka. Murtha Murtha Nitya Triptha. That should be chanted continuously because you can see avagrahas in between Murtha, Murtha, Nitya Triptha. Okay? Yeah. Murtha Murtha Nitya Triptha Munimana Sahamsika Satyavrata Satyarupa Sarvantaryamini Sati. One second chant. Murtha Murtha Nitya Triptha Munimana Sahamsika Satyavrata Satyarupa Sarvantaryamini Sati. Kamala. Yeah. Okay, varen. Murtha Nityatripta Munimanasahamsika Satyavrata Satyarupa Sarvandaryamini Sati. I'll go to the next shloka now. 155th shloka. Brahmani. First Bhai is Alpa Prana. Brahma Janani. Again Bhai is Alpa Prana. Bahurupa. Bhai is Alpa Prana. Buddharchita. First Bhu is Alpa Prana. Dha is Mahaprana. Buddharchita. Prasavitri. Prachandagnya. The Da is Alpa Prana. Prachandagnya. Okay. Pratishtha. Tha is also Mahaprana. Prakatha Kritihi. It is not Krutihi, it is Kritihi. Brahmani, Brahma Janani, Bahurupa Buddharchita, Prasavitri, Prachandagnya, Pratishtha, Prakatha Kritihi. I'll repeat once again. Brahmani, Brahma Janani, Bahurupa Buddharchita, Prasavitri, Prachandagnya, Pratishtha, Prakatha Kritihi. Veena Bandi. Brahmani, Brahma Janani, Bahurupa Buddharchita, Prasavitri, Prachandagna, Pratishtha, Prakata Kritihi. It is Kritihi, ma, okay? It is Kritihi. Okay, ma'am. Yeah. I'll move on to 156th shloka. Praneshwari Pranadhatri. Gata is Alpa Prana. Panjashat Pitha Rupini. Gata is also Mahaprana. Vishrunkhala Kaka. Ka is Mahaprana. Viviktastha. Tha. Again, Mahaprana. Viramatha Viyat Prasuhu. Okay, there is one visarga after that. Suhu. Praneshwari Pranadhatri. Panjashatpitha Rupini. Vishrunkhala Viktastha Viramatha Viyat Prasuhu. Again chant. Praneshwari Pranadhatri Panjashatpitha Rupini. Vishrunkhala Viktastha Viramatha Viyat Prasuhu. Padma Bhaskaran. Padma Bhaskaran. VV 72. Praneshwari Pranadhatri Panchasatpitpitharupini Vrishankhala Viviktastha Viramata Vyatprasuhu. Just listen to me, ma. I'll chant once again. Just note down your mistakes. Okay. Praneshwari Pranadhatri Panjashatpitha Rupini. Vishrunkhala Viviktastha Viramatha Vyatprasuhu. Okay. We'll go to 157th shloka, ma. Mukunda. The Da is Alpa Prana. Mukti Nilaya. Moola Vigraha. The Ga is Alpa Prana. Rupini. Bhavajna. Bha is Mahaprana. Bhava. Bha is Mahaprana. Rogagni. The first Ga is Alpa Prana. The second one is Mahaprana. Rogagni. Bhava. Bha is Mahaprana. Chakra Pravartini. Mukunda Mukti Nilaya Moola Vigraha Rupini. Bhavajna
भवरोगघ्नी भवचक्रप्रवर्तिनी. Okay. मुकुन्दा मुक्तिनिलया मूलविग्रहरूपिणी भावज्ञा भवरोगघ्नी भवचक्रप्रवर्तिनी. A118 Murthy, Visakhapatnam. A118 Murthy from Visakhapatnam. You have raised. Sai Saujanya. Sai Saujanya. Yes, ma'am. Mukunda Mukta Nilaya Mula Vigraharupini Bhavagnya Bhavarogagni Bhavachakra Pravartini. Wait, ma, it is not Bhavagnya, it is Bhavagnya Bhavarogagni. You change that. Bhavarogagni. Bhavagnya Bhavarogagni Bhavachakra Pravartini. Okay? Okay, ma'am. Thank you. I'll move on to 158th shloka. Then Chanda, that Cha is Mahaprana. Chandasara, that is one visarga between the and Sa. So, Chandasara, how to say? Chandasara, Shastrasara, Mantrasara, Talodari. Da is Alpa Prana there. Udara Kirtir, da is also Alpa Prana. Udhama, both das are Alpa Prana. Udhama, Vaibhava, Tha is Mahaprana, Varna Rupini. Chant. Chandasara, Shastrasara, Mantrasara, Talodhari. Udara Kirtirudhama, Vaibhava, Varna Rupini. I'll chant once again. Chandasara, Shastrasara, Mantrasara, Talodhari. Udara Kirtirudhama, Vaibhava, Varna Rupini. Sir, are you ready? That A118 ID Yes, ma'am. Murthy. Om Namo Narayana. Chandasara, Shastrasara, Mantrasara, Tilodari, Udara Kirtiruddhama, Vaibhava, Varna Rupini. Good. It is Talodari. Okay? Yeah. Good. Then we'll move on to 159th shloka. Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dhayini. Alpa Prana. Dha is Alpa Prana. Then Sarvopha Nishadut Ghushta. Who is Alpa Prana? Again, it is Alpa Prana. Ghushta. Who is Mahaprana? Nishadut Ghushta Shantya Tita Kalatnika. Chant. Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dayini. Sarvopanishadudghushta Shantya Tita Kalatnika. Again chant. Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dhayini. Sarvopanishadudghushta Shantya Tita Kalatnika. Sneha Padaki. Sneha Padaki. Yes, ma'am. Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dayini Sarvopanisha Drushta Shantyatita Kalatmika. Yeah, it is Sarvopanishadudghushta. And then don't say Janma Mrityu Jara Tapta. Okay? Okay, ma'am. Chant once again for everybody. Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dayini. Sarvopanishadudghushta Shantyatita Kalatmika. Move on to 160th shloka. Gambhira. First guy is Alpa Prana. Bhi is Mahaprana. Gambhira. Gaghanantastha. First guy is Alpa Prana. Second guy is also Alpa Prana. Gaghanantastha. Tha is Mahaprana. Then Garvita. Ga is Alpa Prana. Gana Lolupa. Ga is also Alpa Prana. Then Kalpana Rahita Kashtha. Tha is Mahaprana. Tha. So
Kalpana Rahita Kashta Kanta. You have don't give pass after that Kashta. Kalpana Rahita Kashta Kanta. Then Kantardha. Dha is Mahaprana Vigraha. Ga is Alpaprana. Yeah. Gambhira Gahanantastha Garvita Ganalolupa Kalpana Rahita Kashta Kanta Kantardha Vigraha. I will chant once again. Gambhira Gaganantastha Garvita Ghanalolupa Kalpana Rahita Kashta Kanta Kantardha Vigraha. Susila Kandula. Yes, ma'am. Yes. Chant ma. Gambira. Mm. Is that sloka? Gambira Gaganantastha Garvita Gana Lolupa Kalpana Rahita Kastha Kanta Kantardha Vigraha. Yeah, good. You have to stress on that. Kantardha Vigraha. Okay? 161st shloka next. Karya Karana Nirmukta Kamakeli Tarangita. The guy is Alpaprana. And Kanat Kanaka Tatanka. It's not Tadanka, it is Tatanka. Leela Vigraha Dharini. The guy is Alpaprana. Dha is Mahaprana. Karya Karana Nirmukta Kamakeli Tarangita. Kanat Kanaka Tatanka Leela Vigraha Dharini. I'll chant once again. Karya Karana Nirmukta Kamakeli Tarangita Kanat Kanaka Tatanka Leela Vigraha Dharini. Srilata Srirangam. Welcome, ma'am. Namaskaram, Radhana. Hello, ma. Srilata. Yeah. Welcome, Kanna. Yeah. Karyakarana Nirmukta Kama Keli Tarangita Kanat Kanaka Tatanka Leela Vigraha Dharini. Excellent, Kanna. I move on to 162nd shloka. Ajakshaya Vinirmukta. You have to imagine there is one K before that Sha. Ajakshaya Vinirmukta Mugdha. First guy is Alpaprana. Second one is Mahaprana. Mugdha Kshipra Prasadini. The Ksha, KSHA. Kshipra Prasadini. That is Alpaprana. Then Antarmukha. It's not Andarmukha, it is Antarmukha. Ka is Mahaprana. Samaradhya. That is Mahaprana. Bahir. Bha is Alpaprana. Bahir. Mukha. Ka is Mahaprana. Sudurlabha. First do is Alpaprana. Bha is Mahaprana. Ajakshaya Vinirmukta Mugdha Kshipra Prasadini Antarmukha Samaradhya Bahirmukha Sudurlabha. I'll chant once again. Ajakshaya Vinirmukta Mugdha Kshipra Prasadini Antarmukha Samaradhya Bahirmukha Sudurlabha. Vinodini Krishna. Vinodini Krishna. Yamini Shri. Yamini Shri. Ma'am, Yes, Vinodini Krishna. Please come fast, okay? People are waiting. Yes, ma'am. Ajakshaya Vinirmukta Mukta Kshipra Prasadhini Antarmukha Samaradhya Bahirmukha Sudurlabha. Yeah, you have to stress on all Mahapranas. It is Mugdha. Yes. Okay, it is Mugdha. Yes. Okay? Yes, ma'am. Thank you, ma. We Thank go you. to 164th shloka. Samsara Panka Nirmagna. The guy is Alpaprana. Samudharana. The first guy is Alpaprana. The Sorry, second one is 163, ma'am. 163, ma'am. Oh, sorry. Okay, I'm sorry. Really sorry. Trayi Trivarga Nilaya. The Trivarga, the guy is
Alpaprana, Trivarganilaya, Tristha. The Tha is Mahaprana Tripuramalini. Niramaya, Niralambha. Tha is Alpaprana. Swatma Rama, Sudha, Shrutihi. Sudha. Tha is Mahaprana. Srutihi. Okay? Yeah. I'm sorry, ma. Trayi Trivarganilaya, Tristha, Tripuramalini. Niramaya, Niralambha, Swatma Rama, Sudha, Shrutihi. I'll chant once again. Trayi Trivarganilaya, Tristha, Tripuramalini. Niramaya, Niralambha, Swatma Rama, Sudha, Shrutihi. Yamini Shri. Yes, Yamini ma'am. Yes, ma'am. Yeah. Namaskaram. Namaskaram. त्रयी त्रिवर्गनिलया त्रिस्ता तिरुपुरमालिनी Tripuramalini. तिरुपुरमालिनी No, Tripuramalini. त्रिपुरमालिनी Exactly. निरामया निरालम्बा स्वात्मा रामा क्षुधारुतिः Niramaya, Niralambha. Okay, Niralambha. Swatma Rama, Sudha, Srutihi. Okay, it is Sudha, Srutihi. Yeah, I'll chant once again. Trayi Trivarga Nilaya, Tristha Tripuramalini, Niramaya, Niralambha, Swatma Rama, Sudha, Srutihi. I'll go to 164th shloka. Samsara Panka Nirmagna. That is Alpaprana. Samudharana Pandita. First da is Alpaprana, the second one is Mahaprana. Pandita, the D is Alpaprana. Yajna Priya, it's not Yagna, it is Yajna. Yajna Priya, Yajna Katri. Itamana Swarupini. Samsara Panka Nirmagna, Samudharana Pandita. Yajna Priya, Yajna Katri. Yajamana Swarupini. Yeah, I'll chant once again. Samsara Panka Nirmagna, Samudharana Pandita, Yajna Priya, Yajna Kartri, Yajamana Swarupini. Rajeshwari Jaykumar. संसार पंक निर्मग्न समुद्धरण पंडिता यज्ञ प्रिया यज्ञ कर्त्री यजमान स्वरूपिणी. Good, Karna, you can concentrate on Yajna. Okay? Yajna. Yajna. Okay, ma? Okay, ma'am. Okay, ma'am. Good, Karna. Yeah. Then I will move on to 165th shloka. Dharma Dhara. All Mahaprana. Dharma Dhara. Dhana Dhyaksha. Again, Dha is Mahaprana. Dhyaksha, Dha is Mahaprana. Dhana Dhanya. Again, Dha is Mahaprana. Dhanya, Dha is also Mahaprana. Vivardhini, he is Mahaprana. So, in this first line of the shloka, everything is Mahaprana. Then, Viprapriya, Viprarupa, Vishva Brahmana. Dha is Mahaprana. Harini. Okay? Yeah. Dharma Dhara, Dhanadhyaksha, Dhana Dhanya Vivardhini. Okay? Viprapriya, Viprarupa, Vishwa Brahmanakarini. Yeah, I'll chant once again. Dharma Dhara, Dhanadhyaksha, Dhana Dhanya Vivardhini. Viprapriya, Viprarupa, Vishwa Brahmanakarini. Sailaja Tummalpalli. నమస్తే అండి. Namaste, ma. విశ్వగ్రాస విద్రుమాభ సారీ ధర్మాధార ధనాధ్యక్ష ధనధాన్య వివర్ధిని విప్రప్రియ విప్రరూప విశ్వభ్రమణకారిణి. Excellent. When you say Vivardhini, okay, it should be all the Digas should be pronounced as it is. Vivardhini. Okay? Okay. Excellent, ma. Yeah.
Thank you. I'll move on to 166th shloka. Vishwagrasa, guys, Alpa Prana, Vidrumabha. Okay, Dha is Alpa Prana, Bha is Mahaprana, Vaishnavi, Vishnu Rupini, Ayonir, Yoni Nilaya, Khutastha, Tha is Mahaprana, Kula Rupini. Yeah. Vishwagrasa, Vidrumabha, Vaishnavi, Vishnu Rupini, Ayonir, Yoni Nilaya, Khutastha, Kula Rupini. I'll repeat once again. Vishwagrasa, Vidrumabha, Vaishnavi, Vishnu Rupini, Ayonir, Yoni Nilaya, Khutastha, Kula Rupini. Yashoda. Yashoda. Yashoda has raised the hand. I request the new participants Ma'am. raise the hand, or else I will go by my random order. Yes, ma'am. Yes. Yeah. Yes, ma'am. Please chant what ma'am has taught now. Vishwagrasa Vitru. You want me to chant once again? Vishwagrasa Vitruba. Yeah, yes, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Vishwagrasa, Vidrumabha, Vaishnavi, Vishnu Rupini. That's one, ma? Yeah. Vishwagrasa Vitrubam Ayonir Yoni Nilaya Kudastha Kula Rupini. Kula Rupini. Okay. Okay, Yeah. ma'am. I'll go to the other shloka, 167th shloka. Veera Goshti Priya. Go is Alpa Prana, Ti is Mahaprana, Veera Naishkarmya Nadha Rupini. Da is Alpa Prana. Vijnana Kalana Kalya Vidagdha. The first Da is Alpa Prana, the Ga is Alpa Prana, Dha is Mahaprana. Bhainda Vasana. Da is Alpa Prana, Da is also Alpa Prana. Veera Goshti Priya Veera Naishkarmya Nadarupini Vijnana Kalana Kalya Vidagdha Vaindavasana. Repeat once again. Veera Goshti Priya Veera Naishkarmya Nadarupini Vijnana Kalana Kalya Vidagdha Vaindavasana. Suganti Ilangovan. Suganti Ilangovan. Audio not. மேம் இன்னும் ஒன் டைம் தான் மேடம் சொல்லிருக்காங்க மேடம். சொல்லிட்டாங்க. ஓகே மேம். வீர கோஷ்டி பிரியா வீரா நைஷ்கர்மியா நாதரூபிணி விஜ்ஞான கலனா கல்யா விதக்தா பைந்தவாசனா. Yeah, it is Veera Goshti. Okay, Go is Alpa Prana. Then Vijnana, Okay, it is ma'am. not Kalana, it is Kalana. Vijnana Kalana Kalya. Okay? Okay. Okay, ma'am. Yeah, I'll move on to 168th shloka. Tatvadhika. Tha is Mahaprana. Tatvamayi. Tatvamartha Swarupini. Tha is Mahaprana. Tatvamartha Swarupini. Samagana Priya. Tha is Alpa Prana. Saumya. Sadashiva Kudumbini. The Dha is Alpa Prana. Sadashiva Kudumbini. The B is also Alpa Prana. Yeah. Tatvadhika Tatvamayi Tatvamatta Swarupini Samagana Priya Saumya Sadashiva Kudumbini. Okay, I will chant once again. Tatvadhika Tatvamayi Tatvamatta Swarupini Samagana Priya Saumya Sadashiva Kudumbini. Sri Sethu Lakshmi Anand. Yes, ma'am. Yeah. Tatvadhika Tatvamayi Tatvamartha Swarubini Samagana Priya
सौम्या सदाशिवकुटुम्बिनी Swarupini, it is not Swarupini, it is Swarupini. Okay, the Samagana Priya Saumya. Yeah. Okay, ma'am. One next. Yeah. Ma'am, one more time, can you repeat, please, ma'am? Sure, ma. Tattvadhika Tattvamayi Tattvamattha Swarupini Samagana Priya Saumya Tata Shiva Kutumbini. I'll move on to 169th shloka. Savyapasavya Margastha. Tha is Alpa Prana, Tha is Mahaprana. Sarva Padvi Nivarini. Tha is Alpa Prana. Sarva Padvi Nivarini. Swastha. Again, it's Tha is Mahaprana. Swabhava Mathura. Ha is Mahaprana. Thu is Mahaprana. Swabhava Mathura. Dhira. He is Mahaprana. Dhira Samachita. Again, he is Mahaprana. Savyapasavya Margastha. Sarva Padvi Nivarini. Swastha. Swabhava Madhura. Dhira. Dhira Samachita. Okay, the second line of the shloka, everything is a Mahaprana. Savyapasavya Margastha. Sarva Padvi Nivarini. Swastha Swabhava Madhura. Dhira Dhira Samachita. Lakshmi B. Patil, Belgaum. Lakshmi B. Patil ID. Just now they raised and went. Tille Karasi. Yes. Yeah. Hari Om ma. Hari Om ma. Savya basa savya margasa sada sarva bhatvi nivarini swasta swabhava madhura tira rasa marjida. You never stressed on any Mahapranas and all that. Okay. Please try to practice. I will chant once again. Savya pasavya margastha sarva padvi nivarini. Swastha swabhava mathura dhira dhira samachita. And we move on to 170th shloka. Chaitanyarghya. The Gha is Mahaprana. Samaradhya. Gha is also Mahaprana. Chaitanya Kusuma Priya. Then Sadoditha. The Do is Alpaprana. The D is Alpaprana. Sadha Tushta. It is not Dushta. It is Tushta. Dha is Alpaprana. Tharunaditya. The Tharunaditya. The D is Alpaprana. Tharunaditya Patala. Chaitanyarghya Samaradhya. Chaitanya Kusuma Priya. Sadoditha. Sadhatushta. Tharunaditya Patala. It is not Daruna, it is Taruna. Chaitanyarghya Samaradhya. Chaitanya Kusuma Priya. Sadoditha. Sadhatushta. Tharunaditya Patala. Annapurna. Leena Balraj. Ma'am, yes, ma'am. Annapurna. Sorry, ma'am, I don't know to open the unmute. Sorry, ma'am. Namaskar. Saidanyarghya Samaratya Saidanya Kusuma Priya Sadodita Sadatusta Tarunaditya Patala. Yeah, it is Chaitanyarghya. It is not Chaitanyarghya. Okay. Chaitanyarghya Samaradhya. Saidanyarghya Samaradhya. No. It is not that. It is Chaitanya. Okay, ma'am. Chaitanya. Tata. TH. Okay, ma'am. Thank you. Yeah. Then once again, I'll say, ma'am. Yeah, do it. Chaitanyarghya Samaratya Chaitanya Kusuma Priya Sadodita Satatusta Tarunatitya
Natyapatala. Okay, you have to concentrate on Mahaprana. Samaradhya. Yeah. Samaradhya. Okay, ma'am. And move on to 171st shloka. Dakshinaaradhya. The da is first da is alpa prana. Dakshinaaradhya da is alpa prana. Radhya da is mahaprana. Tarasmera mukhambuja. Taras da is also alpa prana. Tarasmera mukhambuja. Ka is mahaprana. Bhuja who is alpa prana. Kaulini kevala nargya. You can see one navagraha there. So don't give a pass after the kevala. You have to say Kaulini kevala nargya. Kaivalya padatayini. Okay. Dakshina radhya. Tarasmera mukhambuja. Kaulini kevala nargya. Kaivalya padatayini. Chant once again. Dakshina radhya. Tarasmera mukhambuja. Kaulini kevala nargya. Kaivalya padatayini. Meena Anand. Meena Anand. Namaskaram, ma'am. Namaskaram, ma. Dakshinaradhya Darasmera Mugambuja Gaulini Kevalanatya Kaivalya Badatayini. 1 minute, ma. It is Dakshinaradhya. You have to stress on that. Tarasmera mukhambuja. It is not Gaulini. It is Kaulini. It is not Kevala. Kaulini kevala narjya kaivalya padatayini. I will chant for everyone once. Dakshinaradhya tarasmera mukhambuja kaulini kevala narjya kaivalya padatayini. We move on to 172nd shloka, ma. Stotra priya stutimati shruti samstutha vaibhava. The bha is mahaprana. Manasvini, not Manasvini, it's Manasvini, Manavati, Maheshi, Mangala, Kritihi. Ga is alpa prana. Mangala, Kritihi. It's not Kritihi, it is Kritihi. Stotra priya stutimati shruti samstuta vaibhava. Manasvini, Manavati, Maheshi, Mangala, Kritihi. Well, again, chant. Stotra priya stutimati shruti samstuta vaibhava. Manasvini Manavati Maheshi Mangala Kritihi. Leena Balraj. Yes, Guruji. Strotra priya stutimati shruti samstuta vaibhava manasvini manavati maheshi mangala kritihi. Good, ma. It is not Manavati, it is Manavati. Okay? Manavati. Okay. Yeah. Thank you, Guruji. Welcome, ma. We'll move on to 173rd shloka. Vishwamata Jagadhatri. The first ga is alpa prana. Jagadhatri dha is alpa prana. Dhatri dha is mahaprana. Jagadhatri Vishalakshi Viragini. Okay, it is not Visalakshi, it is Vishalakshi Viragini. The ga is alpa prana. Then Pragalbha. Ga is alpa prana. Bha is mahaprana. Haramodhara. Dha is alpa prana. Paramodha. Again, dha is alpa prana. Manomayi. Yeah. Vishwamatha Jagadhatri Vishalakshi Viragini Pragalbha Paramodhara Paramodha Manomayi. And again, chant. Vishwamatha Jagadhatri Vishalakshi Viragini Pragalbha Paramodhara Paramodha Manomayi. Sri Setu Lakshmi. Sri Setu Lakshmi. Yes, ma'am. Chant, ma. Vishwamada Jagadhatri Vishalakshi Viragini Prabhagalbha Paramodhara Paramodha Manomayi. I'll chant once again. It is
Pragalbha Paramodhara. Okay, it is Pragalbha Paramodhara Paramodha Manomi. I'll chant once again for everyone. Vishwamata Jagadhatri Vishalakshi Viragini Pragalbha Paramodhara Paramodha Manomai. I'll move on to 174th shloka. Vyomakeshi Vimanastha. Tha is Mahaprana. Vajrini Vamakeshwari. Then Pancha Yajna Priya. Pancha Preta Manjadhi Shayini. Tha is Mahaprana. Vyomakeshi Vimanastha Vajrini Vamakeshwari. Pancha Yajna Priya. Pancha Preta Manjadhi Shayini. The Dha should be stressed. Manjadhi Shayini. Well, again, chant. Vyomakeshi Vimanastha Vajrini Vamakeshwari. Pancha Yajna Priya. Pancha Preta Manjadhi Shayini. Shri Anav ID A128. Okay, ma'am. Vyomakesi Vimanastha Vajrini Vamakeshwari Panchayagna Priya Pancha Preta Mancha Dishayini. Good, Kanna. It is Vyomakeshi. It is not Kesi. Okay? Vyomakeshi and then Manjadhi. You have to stress on that. Yeah. We'll move on to 175th shloka. Good, Kanna. 175th shloka. Panchami Pancha Bhuteshi. That Bhu should be said. Mahaprana Pancha Sankhyopacharini. The Kha is also Mahaprana. Sankhyopacharini. Then Shashwati Shashwataishwarya. Sharmadha. Dha is Alpaprana. Shambhu Mohini. Bhu is Mahaprana. Panchami Panchabhuteshi Pancha Sankhyopacharini. Shashwati Shashwataishwarya Sharmadha Shambhu Mohini. Again and repeat. Panchami Panchabhuteshi Pancha Sankhyopacharini. Shashwati Shashwataishwarya Sharmadha Shambhu Mohini. Devajnani. Devajnani. Yes, ma'am. Sairam. Yomake Panchami Panjabhuteshi Panja Sankhyopacharini Shashwadi Shashwada Aishwarya Shamada Shama Mohini Shama. No, I will just chant. Listen to it, please. I'll chant for everybody. Panchami Panchabhuteshi Pancha Sankhyopacharini Shashwati Shashwataishwarya Sharmada Shambhu Mohini. I'll move on to 176th shloka. Dhara Dhara. Dha is a Mahaprana. Dhara again Mahaprana. Sutha Dhanya. Dha is Mahaprana. Dharmini. Again, Dha is Mahaprana. Dharma Vardhini. Again, Dha is Mahaprana. Vardhini. Dha is also Mahaprana. So, every pranas are Mahaprana here. Dhara, Dhara, Sutha, Dhanya, Dharmini, Dharma Vardhini. Then, Lokatita, Gunatita. Gu is Alpaprana. Sarvatita, Shamatmika. Understand? Dhara, Dhara. Sutha Dhanya Dharmini Dharmavardhini Lokatita Gunatita Sarvatita Shamatmika. Chant once again. Dhara Dhara Sutha Dhanya Dharmini Dharmavardhini Lokatita Gunatita Sarvatita Shamatmika. Pungodai A42. Namaste, ma'am. Dhara Dhara Sutha Dhanya Dharmini Dharmavardhini Lokatita Gunatita
सर्वातीता शमात्मिका. Good ma, good. We'll go to 177th shloka. Bandhuka. Bha is alpa prana, dhu is mahaprana. Bandhuka. Kusuma prakhya. Ka is mahaprana. Then bala, ba is alpa prana. Leela vinodini. The D is alpa prana, vinodini. Sumangali. Ga is alpa prana. Sukhakari. The Kha is mahaprana. Suveshadhya. Da is mahaprana. Suvasini. Yeah. Bandhuka kusuma prakhya. Bala leela vinodini. Sumangali sukhari. Suveshadhya suvasini. Okay. Bandhuka kusuma prakhya. Bala leela vinodini. Sumangali sukhari. Suveshadhya suvasini. Lalita. Lalita. हरि ओम. Hari Om. बंधुक कुसुम प्रख्या बाला लीला विनोदिनी सुमंगली सुखकरी सुवेशाढ्या सुवासिनी. Good ma. We'll Namaste. move on to 178th shloka. Suvasinyarchana Preeta. Okay. Suvasinyarchana Preeta. There is an avagraha there. So Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Okay. Don't give a pass after that Preeta. Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Shuddhamanasa Shobhana. Bha is Mahaprana. Shuddhamanasa. First Da is Alpaprana. The second one is Mahaprana. Shuddhamanasa. Bindu. D is Alpaprana. Du is Alpaprana. Bindu Tarpana Santushta. Purvaja Tripurambika. Tha is Alpaprana. Tripurambika. Bhi is Alpaprana. Yeah. Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Shuddhamanasa. Bindu Tarpana Santushta. Purvaja Tripurambika. Chant once again. Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Shuddhamanasa. Bindu Tarpana Santushta. Purvaja Tripurambika. Eshan Kumar. Eshan Kumar. सुवासिन्यर्चन प्रीता शोभना शुद्धमानसा बिन्दुतन संतुष्टा पूर्वजा त्रिपुराम्बिका. Yeah. Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Don't give a break between. Okay, ma'am. Suvasinyarchana Preeta Shobhana. Okay. Okay, ma'am. Yeah. Then move on to 179th shloka. Dasha Mudra. Da is Alpaprana. Then in Mudra, Da is Alpaprana. Samaradhya. Da is Mahaprana. Tripura Shri Vashankari. Then Jnana Mudra. Da is Alpaprana. Jnana Gamya. Da is Alpaprana. Jnana Jneya Swarupini. Jnana Jneya Swarupini. Dashamudra Samaradhya Tripura Shri Vashankari. Jnana Mudra Jnana Gamya Jnana Jneya Swarupini. Repeat. Dashamudra Samaradhya Tripura Shri Vashankari. Jnana Mudra Jnana Gamya Jnana Jneya Swarupini. Vimala Vemalapalli. Vimala Vemalapalli. Om Namo Narayana. Om Namo Narayana. Dashamudra Samaradhya Tripura Shri Vashankari. Jnana Mudra Jnana Gamya Jnana Jneya Swarupini. Yeah, Jnana Jneya Swarupini. Okay? Okay, ma'am. Okay. Yeah. It is Thank you. Samaradhya. Mahaprana. Samaradhya. Yeah. Okay. And Okay, move on thank to you. 100. Welcome, ma. 180th shloka now. Yoni Mudra. Da is Alpaprana. Trikhandeshi. The Ka is Mahaprana. Trikhandeshi. Da is Alpaprana. Trikhandeshi. Trigunambha.
Who is Alpa Prana? Then again, Dha is Alpa Prana. Trikonagha. Dha is Alpa Prana. Anaghadbhuta. Okay, you can see one Navagraha there. Anagha. Dha is Mahaprana. Adbhuta. Dha is Alpa Prana. Who is Mahaprana. Anaghadbhuta. You have to continuously chant that. Charitra. Vanchi. The chi. Cha cha. Mahaprana. Vanchitartha. Tha is also Mahaprana. Katayini. Yoni mudra trikhandeshi trigunamba trikonaga anaghadbhuta charitra vanchithartha prathayini. Okay. Yoni mudra trikhandeshi trigunamba trikonaga anaghadbhuta charitra vanchithartha prathayini. Rajavardhani from Mauritius. Rajavardhani. Namaskaramma. Namaskaramma. Yoni mudra trikhandeshi trigunamba trigonaga anagha bhuta charitra vanchidhartha pradayini. Goodbye. It is Trikonaga. Okay, it's not Trigonaga. It is Trikonaga. Okay. Trikonaga. Thank you, ma. Thank you, ma. We'll move on to good. 181st shloka. Abhyasadi. Ha is Mahaprana. Abhyasadi Shayajnata. Okay, it is Shayajnata Shadat. Dha is Alpaprana. Dha is Mahaprana. Shadat Vatita Rupini. Then Avyaja Karuna Murtir Ajnana Dhvanta. Dha is Mahaprana. Deepika. D is Alpaprana. Abhyasadi Shayajnata Shadadvatita Rupini Avyaja Karuna Murtir Prajnana Dhvanda Deepika. Okay, chant once again. Abhyasadi Shayajnata Shadadvatita Rupini Avyaja Karuna Murtir Ajnana Dhvanda Deepika. Varanasi Durga Rani. Varanasi Durga Rani. Yes, madam. Chant, ma. Please chant what ma'am taught. Abhyasatyasa jnata shadadvatita rupini avyaja karuna murti ajnana dhvanda deepika. Yeah, it is Abhyasadi Shayajnata. Okay? Okay, ma'am. Yeah. We'll move on to 882nd shloka. Abhala. Va is Alpaprana. Gopa. Go is Alpaprana. Vitita. D is Alpaprana. Sarvanu Langhya. Ka is Mahaprana. Shasana. It is not Sasana, it is Shasana. Then Sri Chakra Raja Nilaya. Srimad Tripura Sundari. That is Alpaprana. Abhala Va. Abhala Gopa Vitita Sarvanulangya Shasana. Sri Chakra Raja Nilaya. Srimad Tripura Sundari. Chant again. Abhala Gopa Vitita Sarvanulangya Shasana. Sri Chakra Raja Nilaya. Srimad Tripura Sundari. Suchitra. Suchitra. Yes, ma'am. Abala Gopa Vidita Sarvanalankeya Shasana Sri Chakraraja Nilaya Srimat Tripura Sundari. Yeah. While chanting the whole Lalita Sahasranamam, this shloka should be chanted thrice. Okay? Just note it down. Then I'll go to the last. Ma'am, and the full sloka and the second line mattuma, ma'am. Number வந்து fullaவே சொன்னா it is விசேஷம். Okay, ma'am. It's good if you chant the whole shloka. Okay, ma'am. Okay, thank you. Otherwise, somebody, some devotees are there chanting a Sri Chakra Raja Nilaya Srimad Tripura Sundari thrice. So anyway, it is okay. But I used to chant the whole shloka. 3 times or twice, ma'am? 3.
Okay. And then the last shloka of the Sahasranamam. Shri Shiva Shiva Shakyaikya Rupini Lalitambika. The V is Alpa Prana. Evam Shri Lalita Devya. De is Alpa Prana. Namna Sahasrakam Jaguhu. Who is Alpa Prana. Shri Shiva Shiva Shakyaikya Rupini Lalitambika. Evam Shri Lalita Devya Namnam Sahasrakam Jaguhu. I'll chant. Shri Shiva Shiva Shakyaikya Rupini Lalitambika. Evam Shri Lalita Devya Namnam Sahasrakam Jaguhu. Once again I'll chant. Shri Shiva Shiva Shakyaikya Rupini Lalitambika. Evam Shri Lalita Devya Namnam Sahasrakam Jaguhu. Shankar Narayan. Shankar Narayan. Rama. Rama. Yes, ma'am. Shri Rama is Shiva Shiva Shakyaika Rupini Lalitambika Evam Sri Lalita Devyam Namnam Sahasrakam Jaguhu. Good. So after finishing this, you have to conclude with the Dhyana Shloka. Okay? With the Dhyana Shloka. So not the full Dhyanam. Now I will tell you. Then Sindhuraruna, right from Sindhuraruna, then Dhyayet Paramambika. Okay? We have to conclude Lalita Sahasranama chanting along with the Dhyana Shloka. So it is from Sindhuraruna, Dhyayet Paramambika. Okay? Ma'am, this last is not required, ma'am. It is Sri Brahmanda Purane. That is not No, required. no, ma. No, it is not in practice. Okay. We can just finish this whole Sahasranama with the Dhyana Shloka. Okay. Ma'am, one more doubt, ma'am. Yeah. Ma'am, can repeat 181 and Ma'am, 182, we have to ma'am. start with Dhyana Just a Sloka minute, and ma. again end with Dhyana Sloka. Doubts can be clarified after the entire chanting. Ma'am is going to chant from the beginning till the end. So doubts can be clarified afterwards. Okay, ma'am. Please be on mute. Yeah. Okay, can we chant, ma? Yes, ma'am, you can begin. Others be Right. on mute. Right from Dhyanam, okay? Yes. Yeah. I'll start. Om Shri Matre Namaha. Dhyanam. Sindhuraruna Vigrahan Trinayanam Manikya Mauli Spuratthara Nayaka Shekaram Smitamukim Apina Vakshoruham Bhanibhyam Alipurna Ratna Chashakam Rakthodphalam Vipradhim Saumyam Ratna Kathastha Rakta Charanam Dhyayet Paramambikam Arunam Karuna Tarangitakshim Dhritapaşankuşapuşpabana Chapam Animadi Bhiravritam Mayukai Ahamityeva Vibhavaye Bhavani Dhyayet Padmasanastham Vikasitavadanam Padmapatrayatakshim Hema Bham Pitavastram Karakalitalasathema Padmam Varangim Sarvalankara Yuktam Satatamabhyatam Bhaktanamram Bhavani Shri Vidyam Shantamurtim Sakala Suranutam Sarva Sampat Pradhatri Sakunkuma Vilepanam Malika Chumbi Kasturikam Samandahasite Kshanam Sashara Chapa Pashankusham Ashesha Janamohinim Arunamalya Bhushambaram Japa Kusuma Bhasuram Japa Vithau Smaredambikam. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Mata Shri Maharajni
श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्डसम्भूता देवकार्यसमुद्यता उद्यद्भानुसहस्राभा चतुर्बाहुसमन्विता रागस्वरूपपाषाढ्या क्रोधाकाराङ्कुशोज्ज्वला मनोरूपेक्षुकोदण्डा पञ्चतन्मात्रसायका निजारुणप्रभापूर मज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला चम्पकाशोकपुन्नाग सौगन्धिकलसत्कचा कुरुविन्दमणिश्रेणी कनत्कोटीरमण्डिता अष्टमी चन्द्रविभ्राज दलितस्थलशोभिता मुखचन्द्रकलङ्काभ मृगनाभिविशेषका वदनस्वरमाङ्गल्य गृहतोरणचिल्लिका वक्त्रलक्ष्मी परिवाह चलन्मीनाभलोचना नवचम्पकपुष्पाभ नासादण्डविराजिता ताराकान्तितिरस्कारी नासाभरणभासुरा कदम्बमञ्जरीकृप्त कर्णपूरमनोहरा ताटङ्कयुगलीभूत तपनोडुपमण्डला पद्मरागशिलादर्श परिभावी कपोलभूः नवविद्रुमबिम्बश्री न्यक्खारीरदनच्छटा शुद्धविद्याङ्कुराकार द्विजपङ्क्तिद्वयोज्ज्वला कर्पूरवीटिकामोद समाकर्षिति कन्धरा निजसल्लाभमाधुर्य विनिर्भर्सितकच्चपी मन्दस्मितप्रभापूर मज्जत्कामेशमानसा अनाखलितसादृश्य चिबुकश्रीविराजिता कामेशबद्धमाङ्गल्य सूत्रशोभितकन्धरां कनकाङ्गदकेयूरकमनीयभुजान्वितां रत्नग्रैवेयचिन्ताहलोलमुक्ता बलान्वितां कामेश्वरप्रेमरत्नमणिप्रतिफणस्तनी नाभ्यालवालरोमालि लताफलकुचद्वयी लक्ष्यरोमलताधारता समुन्नेयमध्यमा स्तनभारदलन्मध्य पट्टबन्धवलित्रया अरुणारुणकौसुम्भवस्त्रभास्वत्कटीतटी रत्नकिङ्किणिकारम्यरशनाधाम भूषिता कामेशज्ञातसौभाग्य मार्धवोरुद्भयान्विता माणिक्यमुकुटाकार जानुद्वय विराजिता इन्द्रगोपपरिक्षिप्तस्मरधूणाभ जङ्घिका घूटकुल्भा कूर्मपृष्ठजयिष्णुप्रभथान्विता नगदीतिथि सञ्छन्न नमञ्जनतमो गुणा पदद्वयप्रभाजाल पराकृतसरोरुहां ज्ञानमणिमञ्जीरमण्डितश्री पदाम्बुजा मरालीमन्दगमना महालावण्य शेवतिः सर्वारुणानवध्याङ्गी सर्वाभरण भूषिता शिवकामेश्वराङ्कस्था शिवा स्वाधीनवल्लभा सुमेरुमध्यशृङ्कस्था श्रीमन्नगरनायिका चिन्तामणिगृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता महापद्माटवी संस्था कदम्बवनवासिनी सुधासागरमध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी देवर्षि गणसङ्घात स्तूयमानात्मवैभवा भण्डासुरवधोद्युक्त शक्तिसेना समन्वितां सम्पत्करी समारूढ सिन्धुरव्रजसेविता अश्वारूढा दृष्टिताश्व कोटिकोटिभिरावृतां चक्रराजरथारूढ सर्वायुधपरिष्कृता गेयचक्ररथारूढ मन्त्रिणी परिसेविता गिरिचक्ररथारूढ दण्डनाथा पुरस्कृता ज्वालामालिनिकाक्षिप्त वह्नि प्राकारमध्यकां भण्डसैन्यवदोद्युक्त शक्तिविक्रमहर्षितां नित्यापराक्रमाटोप निरीक्षणसमुत्सुकां भण्डपुत्रवदोद्युक्त भालाविक्रमनन्दितां मन्त्रिण्यम्भाविरचित विशङ्गवततोषितां विशुक्रप्राणहरण वाराही वीर्यनन्दिता कामेश्वरमुखालोक कल्पित श्रीगणेश्वरा महागणेश निर्भिन्न विघ्नयन्त्रप्रहर्षितां
बंढासुरेन्द्र निर्मुक्त शस्त्र प्रत्यस्त्रवर्षिणी करांगुलिनखोत्पन्न नारायण दशाकृतिः महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धासुर सैनिका कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सबंडासुर शून्यका ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा हरनेद्राग्नि संदग्ध काम संजीवनौषधिः श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप मुख पंकजा खंडादः कटिपर्यन्त मध्यकूट स्वरूपिणी शक्तिकूटैकथापन्न कठ्यधोभागधारिणी मूलमन्त्रात्मिका मूलकूटत्रयकलेभरा कुलामृतैकरसिका कुलसङ्केतपालिनी कुलाङ्गना कुलान्तस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्परा मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरतिका विष्णुग्रन्थि विभेदिनी आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थि विभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी विसधन्तूतनीयसी भवानी भावनागम्या भवारण्यकुटारिका भद्रप्रिया भद्रमूर्तिर्भक्तसौभाग्यदायिनी भक्तिप्रिया भक्तिगम्या भक्तिवश्या भयापहा शाम्भवी शारदाराध्या शर्वाणी शर्मदायिनी शाङ्करी श्रीकरी साध्वी शरश्चन्द्रनिभानना शाधोधरी शान्तिमती निराधारा निरञ्जना निर्लेपा निर्मला नित्या निराकारा निराकुला निर्गुणा निष्कला शांता निष्कामा निरुपप्लवा नित्यमुक्ता निर्विहारा निष्प्रपंचा निराश्रया नित्यशुद्धा नित्यबुद्धा निरवध्या निरन्तरा निष्कारणा निष्कलंका निरुपाधिर्निरीश्वरा निरागारागमथनी निर्मदा मदनाशिनी निश्चिन्धा निरहंकारा निर्मोहा मोहनाशिनी निर्ममा ममताहन्त्री निष्पापा पापनाशिनी निष्क्रोधा क्रोध शमनी निर्लोभा लोभनाशिनी निस्संशया संशयघ्नी निर्भवा भवनाशिनी निर्विकल्पा निराबाधा निर्भेदा भेदनाशिनी निर्नाशा मृत्युमथनी निष्क्रिया निष्परिग्रहा निस्तुला नीलचिकुरा निरपाया निरत्यया दुर्लभा दुर्गमा दुर्गा दुःखहन्त्री सुखप्रदा दुष्टधूरा धुराचार शमनी दोषवर्जिता सर्वज्ञा सान्द्रकरुणा समानाधिकवर्जिता सर्वशक्तिमयी सर्वमङ्गला सद्गतिप्रदा सर्वेश्वरी सर्वमयी सर्वमन्त्रस्वरूपिणी सर्वयन्त्रात्मिका सर्वतन्त्ररूपा मनोन्मणि माहेश्वरी महादेवी महालक्ष्मी मृडप्रिया महारूपा महापूज्या महापातकनाशिनी महामाया महासत्वा महाशक्तिर्महारतिः महाभोगा महेश्वर्या महावीर्या महाबला महाबुद्धिर्महासिद्धिर् महायोगेश्वरेश्वरी महातंत्रा महामंत्रा महायंत्रा महासना महायागक्रमाराध्या महाभैरव पूजिता महेश्वर महाकल्प महातांडव साक्षिणी महाकामेश महिषी महात्रिपुरसुंदरी चतुष्षष्ट्युपचाराढ्या चतुष्षष्टि कलामयी महाचतुष्षष्टि कोटि योगिनी गणसेविता मनुविद्या चंद्रविद्या चंद्रमंडल मध्यका चारुरूपा चारुहासा चारुचंद्रकलाधरा चराचर जगन्नाथा चक्रराजनिकेतना पार्वती पद्मनयना पद्मराग समप्रभा पंचप्रेतासनासीना पंचब्रह्मस्वरूपिणी चिन्मयी परमानंदा विज्ञानगणरूपिणी ध्यानध्यातृध्येय रूपा धर्मा धर्म विवर्जिता विश्वरूपा जागरणी स्वपंथी तैजसात्मिका सुप्ता प्राज्ञात्मिका तुर्या सर्वावस्था विवर्जिता सृष्टिकर्त्री ब्रह्मरूपा गोत्री गोविंदरूपिणी संहारिणी रुद्ररूपा तिरोधानकरीश्वरी सदाशिवानुग्रहता
पञ्चकृत्यपरायणा भानुमण्डलमध्यस्था भैरवी भगमालिनी पद्मासना भगवती पद्मनाभसहोदरी उन्मेषनिमिषोत्पन्न विपन्न भुवनावली सहस्रशीर्षवदना सहस्राक्षी सहस्रपाद आब्रह्मकीटजननी वर्णाश्रमविधायिनी निजाज्ञारूपनिगमा पुण्या पुण्यफलप्रदा श्रुतिसीमन्दसिन्धूरी कृतपादाब्जधूलिका सकलागमसन्धोह शुक्तिसम्पुटमौक्तिका पुरुषार्थप्रदापूर्णा भोगिनी भुवनेश्वरी अम्बिकानादिनिधना हरिब्रह्मेन्द्रसेविता नारायणी नादरूपा नामरूपविवर्जिता ह्रीङ्कारी ह्रीमती हृद्या हेयोपादेयवर्जिता राजराजार्चिता राज्ञी रम्या राजीवलोचना रञ्जनी रमणीरस्या रणकिङ्किणिमेखला रमा राकेन्दुवदना रतिरूपा रतिप्रिया रक्षाकरी राक्षसघ्नी रामा रमणलम्पटा काम्या कामकलारूपा कदम्बकुसुमप्रिया कल्याणी जगती कन्धा करुणारससागरा कलावती कलालापा कान्ता कादम्बरी प्रिया वरदा वामनयना वारुणी मदविक्पला विश्वाधिका वेदवेद्या विन्ध्याचलनिवासिनी विधात्री वेदजननी विष्णुमाया विलासिनी क्षेत्रस्वरूपा क्षेत्रेशी क्षेत्रज्ञपालिनी क्षयवृद्धिविनिर्मुक्ता क्षेत्रपालसमर्चिता विजया विमला वन्ध्या वन्धारुजनवत्सला वाग्वादिनी वामकेशी वह्निमण्डलवासिनी भक्तिमत्कल्पलतिका पशुपाशविमोचिनी समृद्धा शेषपाषण्डा सदाचारप्रवर्तिका तापत्रयाग्निसन्तप्त समाह्लादनचन्द्रिका तरुणी तापसाराध्या तनुमध्यातमोपहां चितिस्तत्त्वतलक्ष्यार्था चितेकरस्वरूपिणी स्वात्मानन्दलभीभूत ब्रह्माख्यानन्दसन्ततिः परा प्रत्यक्षितीरूपा पश्यन्ती परदेवता मध्यमा वैखरी रूपा भक्तमानसहंसिका कामेश्वर प्राणनाडी कृतज्ञा कामपूजिता शृंगार रससम्पूर्णा जया जालन्धरस्थिता ओढ्याणपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहोयाकक्रमाराध्या रहस्तर्पणतर्पिता सद्यप्रसादिनी विश्वसाक्षिणी साक्षिवर्जिता षटङ्कदेवतायुक्ता षड्गुण्यपरिपूरिता नित्यक्लिन्ना निरुपमा निर्वाणसुखदायिनी नित्या षोडशिकारूपा श्रीकण्ठार्थ शरीरिणी प्रभावती प्रभारूपा प्रसिद्धा परमेश्वरी मूलप्रकृतिरव्यक्ता व्यक्ता व्यक्तस्वरूपिणी व्यापिनी विविधाकारा विद्या विद्यास्वरूपिणी महाकामेश नयन कुमुदाह्लादकौमुदी भक्तहार्ततमोभेद भानुमद्भानुसन्ततिः शिवधूती शिवाराध्या शिवमूर्ति शिवङ्करी शिवप्रिया शिवपरा शिष्टेष्टा शिष्टपूजिता अप्रमेया सुप्रकाशा मनोवाचा मगोचरा चिच्चक्तिश्चेतना रूपा जडशक्तिर्जडात्मिका गायत्री व्याहृति संध्या द्विजवृन्दनिषेविता तत्त्वासना त्वत्त्वमयी पञ्चकोशान्तरस्थिता निस्सीम Ma'am, you're on mute. You're on mute. सप्तनद्रवदिग्धाङ्गी शाम्पेय कुसुमप्रिया कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुलकुण्डालया खौलमार्गतत्परसेविता कुमारगणनाथाम्भा तुष्टिः पुष्टिर्मदर्धृतिः शान्तिः स्वस्तिमती घान्तिः नन्दिनी विघ्ननाशिनी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी सुमुखी नलिनी सुभ्रुः शोभना सुरनायिका कालकण्ठी कान्तिमती शोभिनी सूक्ष्मरूपिणी वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना
कट्वाङ्घादि प्रहरणा वदनैकसमन्वितां पायसान्न प्रियात्वस्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादि महाशक्ति समृद्धा डाकिनीश्वरी अनाहताब्जनिलया श्यामा भा वदनद्वयां दंष्ट्रोज्ज्वलाक्षमालाधीधरा रुधिरसंस्थितां कालराध्यादिशक्त्यौघभृतां स्निग्धौधनप्रियां महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणीं मणिपूराब्जनिलया वदनत्रय संयुधां वज्रादिकायुधोपेतां दामर्यादिभिरावृतां रक्तवर्णा मांसनिष्ठा उठान्न प्रीतमानसां समस्तभक्तसुखतां लाखिन्यम्बा स्वरूपिणीं स्वाधिष्ठानां भुजकथां चतुर्वक्त्रमनोहरां शूलाद्यायुधसम्पन्नां पीतवर्णाधिगर्वितां मेधोनुष्ठामतुप्रीता बन्धिन्यादिसमन्वितां दध्यन्नासक्तहृतयां काकिनीरूपधारिणी मूलाधाराम्बुजारूढा पञ्चवक्त्रास्ति संस्थिताम् अङ्कुशादिप्रहरणा वरधातिनिषेवितां मुद्गौधना सक्तचित्तां साकिन्यम्बा स्वरूपिणी आज्ञाचक्राब्जनिलयां शुक्लवर्णा षडाननां मज्जासंस्थाहं सपति मुख्यशक्तिसमन्वितां हरिद्रानैकरसिक्ता हाकिनीरूपधारिणी सहस्रदलपद्मस्था सर्ववर्णोपशोभितां सर्वायुधधरा शुक्ल संस्थिता सर्वतोमुखीं सर्वौधनप्रीतचित्ता यागिन्यम्बा स्वरूपिणी स्वाहा स्वधामतिर्नेथा श्रुतिस्मृतिरनुत्तमां पुण्यकीर्तिः पुण्यलभ्या पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमजार्चिता भन्त ओचनी भर्गुरालकां विमर्शरूपिणी विद्या वियदादि जगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी अग्रकण्या चिन्त्यरूपा कलिकल्मषनाशिनी कात्यायनी कालहन्त्री कमलाक्षनिषेवितां ताम्बूलपूरितमुखी ताडिनी कुसुमप्रभा मृगाक्षी मोकिनी मुख्या मृढानी नित्यरूपिणी नित्यतृप्ता भक्तनिधिर्नियन्त्री निखिलेश्वरी मैध्यादिवासना लभ्या महाप्रलयसाक्षिणी पराशक्तिः परानिष्ठा प्रज्ञानघनरूपिणी माध्वीफानालसामथा मातृकावर्णरूपिणी महाकैलासनिलया मृणाण मृदुदोर्लथां महनीया दयामूर्तिर्महासाम्राज्यशालिनी आत्मविद्या महाविद्या श्रीविद्या कामसेवितां श्रीषोडशाक्षरी विद्या त्रिकूटा कामकोटिकां कटाक्षकिङ्करीभूत कमलाकोटिसेवितां शिरस्थिता चन्द्रनिभा भालस्तेन्द्रधनुष्प्रभां कृतयस्थारविप्रख्या त्रिकोणान्तरदीपिका दाक्षायणी दैत्यहन्त्री दक्षयज्ञविनाशिनी करान्दोलितदीर्घाक्षी तरहासोज्ज्वलन्मुखी गुरुमूर्तिर्गुणनिधिर्गोमाधा गुहजन्मभूः देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराघान्त स्थितिमण्डलपूजिता कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविताम् आदिशक्तिरमेयात्मा परमा भावनाकृतिः अनेककोटिब्रह्माण्डजननी दिव्यविग्रहा क्लीङ्कारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी त्रिपुरा त्रिजगन्वन्ध्या त्रिमूर्तिस्तृतशेश्वरी त्रयक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्धूरतिलकाञ्चिता उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागतीश्वरी ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा सर्ववेदान्तसंवेद्या सत्यानन्दस्वरूपिणी लोपामुद्रार्चिता लीलकृत्तब्रह्माण्डमण्डलाम् अदृश्यादृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्तिस्वरूपिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसत्रूपधारिणी अष्टमूर्तिरजा धैत्री लोकयात्रा विधायिनी
एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैताद्वैतवर्जिता अन्नदा वसुधा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी रहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजकृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी सर्वार्थधात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी देशकाला परिच्छिन्ना सर्वका सर्वमोहिनी सरस्वती शास्त्रमयी मुहाम्बा गुह्यरूपिणी सर्वोपाधिविनिर्मुक्ता सदा शिवपतिव्रता सम्प्रदायेश्वरी साध्वी गुरुमण्डलरूपिणी कुलोदीना भकाराध्या माया मधुमती मही गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी सनखादि समाराध्या शिवज्ञानप्रदायिनी चित्कलानंदकलिका प्रेम रूपा प्रियंकरी नामपारायण प्रीता नंदी विद्या नटेश्वरी मिथ्या जगत दुष्टाना मुक्तिधा मुक्तिरूपिणी लास्य प्रिया लयकरी लज्जा रंभादिवंदिता भवता वसुधा वृष्टिः पापारण्य दवानला दौर्भाग्यतूला पाथूला झराध्वांतर विप्रभा भाग्याप्ति चंद्रिका भक्त चित्तकेकी घना घना रोग पर्वत दंभोलिर मृत्युधार कुठारिका महेश्वरी महाकाली महाग्रासा महाशना अपर्णा चंडिका चंड उंडा सुरनिषूदिनी क्षराक्षरात्मिका सर्व लोकेशी विश्वधारिणी त्रिवर्गधात्री सुभगा त्रयंबका त्रिगुणात्मिका स्वर्गा भवर्गदा शुद्धा जपा पुष्पनिभा कृतिः ओझोबदी द्युतिधरा यज्ञरूपा प्रियव्रता दुराराध्या दुराधर्षा पाटली कुसुमप्रिया महती नेरुनिलया मंदार कुसुमप्रिया वीराराध्या विराट रूपा विरजा विश्वतोमुखी प्रध्यक्रूपा पराकाशा प्राणदा प्राणरूपिणी मार्तांड भैरवाराध्या मंत्रिणी न्यस्त्यराज्यधूः त्रिपुरेशी जयत्सेना निस्त्रैगुण्या परापरा सत्यज्ञानानन्दरूपा सामरस्य परायणा कपर्थिनी कलामाला कामदुःखामरूप कलानिधि काव्यकला रसज्ञा रसशेभतिः पुष्टा पुरातना पूज्या पुष्करा पुष्करेक्षणा परं ज्योतिः परं धाम परमाणुः परात्परा पाशहस्ता पाशहन्त्री परमन्त्रविभेदिनी मूर्धा मूर्धा नित्यतृप्ता मुनिमानसहंसिका सत्यव्रता सत्यरूपा सर्वान्तर्यामिनी सती ब्रह्माणी ब्रह्मजननी बहुरूपा बुधार्चिता प्रसविद्धि प्रचंडाज्ञा प्रतिष्ठा प्रकटाकृतिः प्राणेश्वरी प्राणधात्री पंचाशत्पीठरूपिणी विशृंखला विक्तस्था वीरमाधा वियत्प्रसूः मुकुन्धा मुक्तिनिलया मूलविग्रहरूपिणी भावज्ञा भवरोगग्नि भवचक्रप्रवर्तिनी छन्दस्सारा शास्त्रसारा मंत्रसारा तलोदरी उदारकीर्तिरुद्धाम वैभवा वर्णरूपिणी जन्म मृत्युजरा तप्त जन विश्रांतिदायिनी सर्वोपनिषदुद्घुष्टा शान्त्यतीतकलात्मिका गंभीरा गहनान्तस्था गर्विता घानलोलुपा कल्पनारहिता काष्ठा कान्ता कान्तार्थ विग्रहा कार्यकारण निर्मुक्ता कामखेलितरङ्गिता कनत्कनकथाटङ्का लीला विग्रहधारिणी अजाक्षय विनिर्मुक्ता मुग्धाक्षिप्रप्रसादिनी अंतर्मुख समाराध्या बहिर्मुख सुदुर्लभा त्रयी त्रिवर्गनिलया त्रिस्था त्रिपुरमालिनी निरामया निरालंबा स्वात्मा रामा सुधा श्रुतिः
संसार पंख निर्मग्न समुद्धरण पंडिता यज्ञप्रिया यज्ञकर्त्री यजमान स्वरूपिणी धर्माधारा धनाध्यक्षा धन धान्य विवर्धिनी विप्रप्रिया विप्ररूपा विश्वभ्रमणकारिणी विश्वग्रासा विद्रुमाभा वैष्णवी विष्णुरूपिणी अयोनि निलया कूटस्था कुलरूपिणी धीरगोष्ठी प्रिया वीरा नैष्कर्म्यानादरूपिणी विज्ञानकलनाकल्या विदग्धा धैन्दवासना तत्त्वाधिका तत्त्वमयी तत्त्वमर्थस्वरूपिणी सामगानप्रिया सौम्या सदा शिवकुटुम्बिनी सव्यापसव्य मार्गस्था सर्वा पद्मिनिवारिणी स्वस्था स्वभाव मधुरा धीरा धीर समर्पिता चैतन्यार्घ्य समाराध्या चैतन्य कुसुम प्रिया सदोदिता सदा तुष्टा करुणादित्य पाटला दक्षिणाराध्या नरस्मेर मुखाम्बुजा कौलिनी केवलानर्घ्य कैवल्य पदधायिनी स्तोत्र प्रिया स्तुतिमती श्रुति संस्तुत वैभवा मनस्विनी मानवती महिषी मंगलाकृतिः विश्वमाता जगद्धात्री विशालाक्षी विरागिणी प्रगल्भा परमोदारा परामोदा मनोमयी व्योमकेशी विमानस्था वज्रिणी वामकेश्वरी पंचयज्ञ प्रिया पंचप्रेत मंजाति शायिनी पंचमी पंचभूतेशी पंचसंख्योपचारिणी शाश्वती शाश्वतैश्वर्या शर्मधा शंभुमोहिनी धरा धरा सुता धन्या धर्मिणी धर्मवर्धिनी लोकातीता गुणातीता सर्वातीता शमात्मिका बंधूक कुसुम प्रख्या बाला लीला विनोदिनी सुमंगली सुखकरी सुवेशाढ्या सुवासिनी सुवासिन्यच्छन प्रीता शोभना शुद्धमानसा बिंदुतर्पण संतुष्टा पूर्वजा त्रिपुरांबिका दशमुद्रा समाराध्या त्रिपुरा शिवशंकरी ज्ञानमुद्रा ज्ञानगम्या ज्ञानज्ञेय स्वरूपिणी योनिमुद्रा त्रिखंडेशी त्रिकुणांबा त्रिकोणगा अनघाद्भुत चारित्रा वांछितार्थ प्रदायिनी अभ्यासाज्ञाता षडत्वातीतरूपिणी अभ्याजकरुणामूर्तिरज्ञान ध्वान्तदीपिका आभालगोपविदिता सर्वानुलङ्घ्य शासना श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी आभालगोपविदिता सर्वानुलङ्घ्य शासना श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी आबालगोपविदिता सर्वानुलङ्घ्य शासना श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी श्रीशिवा शिवशक्त्यैक्यरूपिणी ललिताम्बिका एवं श्रीललिता देव्या नाम्नां साहस्रकं जगुः सिन्धूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलीस्फुरत्कारानायकशेखरां स्मितमुखीम् आफीनवक्षोरुहां फाणिभ्यां मलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोद्भलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नकटस्थरक्तचरणां ध्यायेत् परामम्बिकाम् गुह्यादिगुह्यगोप्रीत्वं गृहाणास्मत्थं जपं सिद्धिर्भवतु मे देवी तत्प्रसादान् मयि स्थिरा। ओम श्रीमात्रे नमः। Excellent, ma'am. Excellent. Superb, ma'am. ரொம்ப